Дӕллаг Санибайы скъолайы ацыд лӕгдзинады урок. Ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд презентаци. Радзырдтой сӕ хъӕуӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы 35 ӕфсӕддоны архайы, уыдоны ӕхсардзинады тыххӕй. Бынӕттон рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ӕфсӕддонты мадӕлты дӕр. Аккаг кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Балӕвар сын кодтой дидинджытӕ. Кӕронбӕттӕн мадзалы архайджытӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ӕрымысыдысты тохы чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Это мероприятие мне очень важно. Мой папа находится, ну, на спецоперации, я за него очень сильно переживаю. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бавнӕлдтой ацы хабармӕ, куы сын загътон, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ хъӕуы цы фӕсивӕд уыдоны тыххӕй скӕнӕм ахӕм мадзал, зӕгъгӕ, уӕд сӕ тынг бафӕндыди ӕмӕ уыцы ӕнувыдӕй бавнӕлдтой ӕмӕ уӕ бауырнӕд, уыцы ныхӕстӕ дӕр сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой, зӕгъгӕ, ӕз мӕнӕ мӕ фыды тыххӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз та мӕ фыдыфсымӕрӕй тыххӕй мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг уыцы ныхӕстӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ загътой, ӕмӕ уыдысты зӕрдӕйы цӕугӕ ныхӕстӕ.